Shalom. Dihamuna amanami pinanami ruas ni hurianta nani haulongan itu Tuhan Yesus Kristus. Kami sian perhalado ni hurianta huruf kami matuhita saluna horasma dihita saluna. Parjolo mauliati matadok tu Tuhan ta pardingga basai dina palwason kita sahatu ujung ni taunon di perpumuata budarion di baluas kita mamuji pasangapon ibana marhite-hite parsaurata dohot pertangyangata alani di hamuna manami nanami ruas ni huriata ada orang semasuk kita mamuji Tuhata parjolo mahita martangyang di bagasan rohat tabi martangyang mahita. Amin. Kita puji matuhata maredehida sian bukuede HKBP nomor 10.
hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di perbadian na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Hohom mahamu maradokpon Tuhan Jehovah. Ay jonok nama arini Jehovah na buloni. Jonok namai jala silu situtu doiro. Dinamulak tinogihon ni Jehovah akan na terbuang sian Sion. Doson halak na marnipi dohita. Gok parekelon maujui pamangata jala marulop-olop. Ida ma hatop do auro. Tiok mana dihon waing. Asa unang adong na mabuat tupalmi. Haleluya. Ali amanami amani Yesus Kristus Tuhan nami natubu di huta Bethlehem. Sai pinuji magwarmu na badiay alanaong ditikirho hami bangsom ditugu-tugu hodo hami sian hahulomon tuhatiuron jala dipadumu hodo hami naholangkian sian ho gabesaur muse dohot ho gok halalas niroha do hami alanii sai jalo maha moleteon nirohanami naung tinopot muhami marhite anakmi. Amin. Tapuji Tuhan tamarende mahila. Tatangi homma patik ni debata di perpunguan bodari ujung tahunon iman atar surat di 2 Petrus tolu ayat 10 tolu sah rodi ayat 14 alai namai mei madohita di langit naik baru dohot di tano naik baru inganan ni hati gorani hobar tu baga-bagana di baheni hamu akka halokan anggoi di paimai mahamu riko hamu ma asa didapat iban hamu somartihas so hasurahan di bagasan dame atong rap mangidugugo mahita siat Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargugu mahami mamulaw na humbar tepatikni. Amen. Tapuji matuhata marendehita.
hima dosat tu debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata nabadia jala namonar. Parasi jala pertaluk niroha jala nabasar doho. Sai marpangulahi maroham midahami. Ibaheni asise masusuh dosa nami. Dang adong nangu pasang hami dukon ni asin roham. Hati goran na pinatupan ni anakmu. Amin. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasasan ni dosata. Molo tu ngadong manangisi na merdosa. Adong do pangodiata di amai ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do pardingganan taringot tu dosata. Alai dada holan taringot tu dosata. Dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Tapuji Tuhan ta marinde mahita. Epistel di perpunguan budari ujung ni taunon tarsurat di sada raja-raja ualu mamuka sian ayat 54 sah rodi ayat onok tulu sada tasahama marsorik-soring. Jadi dungsun ditangyakon Raja Salomo tu Jahuba saluhut tangyang dohot pangiduan odeng hehe maibana sian adupan nilanggatan di Jahuba dohot sian na marsinggangi dohot sian na pinahirpang nai tangan na dopak banwa gijang. Laos jongjong marajai huhut mamasu-masu sa dok luhutan ni Israel pola dibagugo suara na madok songonon. Pinuji majahuba naung mangalehon hasonangan tu bangsona Israel hogbar tu sadok naung pinarbaga-baga nai dangadong tertinggal nanggusada hata sian saluhut hatana nadinggani naong pinabuana hian marhite sian simusa na posonai. Say nilungan ni Jahuba di batatay mahita songon ng milungan na akauputan na julo. Say unang ma ditadikon iba na hita manang mabulokon hita. Say ditaiti marohana tu ibana asa marparange hita di saluhut dalan na hut mangaraduti akatonana dohot patikna dohot uhumna akka naung tinonahonna tu akka uputay. Jala saluhut hata pangiduanon akka naung busombahon di adopan ni Jahuba say gom mai di jolo ni Jahuba di matatay borngin dohot arian
asa pasitongon na uhum tu naposona, doho tu bangsona Israel, sikop ari-ari. Asatung saluhut bangsoni tanoon manada pabua jahuba do debata jaladukon ni ibana dangadong. Jala ikon sundaulat rohamuna tu jahuba de batatai, asa marparangi di bagasan akapatina, jala mangaraduti akatonana, suman songon sadarion. Ido sahakna martua doakan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tapuji matuhata maredehita. Disadok portibion rap mahita madok Au porsia di debata jahuba, Ido ama barbuka sa tugusan, nato palang ito tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata jahuba sa saday, imanan itu bonis Maria, nagabagabayan si Antonio Porbadia, andorang sorupan. Ido tuhata, natumaon na bernit, di panguman ni Silatus, namati terpajal ribana di haupinos silang, natua tu bano toru dumitanom, namulak mamulu di are patuluhon, namanay tu surgo, lahulul siyamun di batal jahuba, amanay parguguna suatu dusani, di simay bana pemulak subuh tu tanoon, mamuni halak na mangulu dumok namate, hau porsea, ituan di Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria atau penalak Kristen akan badia, dohot sesani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sugot daging nalak nang mate, dohot hangoluan na suara sudah. Amin. Sunggul-sunggul dihita saluhna marsugut tanggal 1 Januari tahun 2023 paltu kota do parmingguan tahun baru masuk pukul 7 dohot pukul 10 romahita saluhna
noeng masuk mahita tu barita jujur tahun diuduti mamuse dohot barita parhepengon di tonga-tonga ni Huriata. Shalom. Huriani Tuhata na hinahulungan di bagasan Yesus Kristus Tuhata on matutubor ngin parpudi di nanek salpuhonot ta tahun 2022 alani hasomalan ni Huriata hakabipi saya tangi honot tado barita jujur tahun manang beri barita pangulaon ni hamyak kaparhalado di tonga-tonga ni Huriata nasa tahun bulunon jalahuhu tangi honot tamanon laporan parhepengon ni Huriata di bagasan nasa tahunon alai di bagasan tikion holan rangkuman mahujahok kami ala mulusudian non mace gudang tikitaha lahu patumutomu berion. Jadi kadamang dainang melutung disagi tu hita beri manang berita jujur tahun non dijabu mas secara detailan non ta jaha manang taparohahun alai ditiktion hujahama secara rangkuman. Berita jujur tahun doh laporan parhepengon HKBP Sentosa Samarinda tahun 2022. Mauliate mata pasahatu debata amata doh Tuhatta Yesus Kristus Raja ni Huriai dohot todi parbadia na paluason Huriana patu papakobasion na saliling tahun 2022 na naing salpuhonotta tokinai matsay maragam do akka partikian suang songonima akka pakobasion na boy pinatupa di Huriata saliling tahun 2022 on dungojak kami gabe uluan di Huriata di HKBP Resort Sentosa Samarindaon. Saluhut nai holan lahu pahibak kun harajam ni debata tutonga-tonga ni Portibion jal asalam pamatakon manang mendewasakan haprosiaw ni sude ruas ni Huria sian tirket sekolah minggu remaja na poso bulung ama ina jalalam pataridahon pamatang ni Kristusi tu Portibion khususna di luat Samarinda Kalimantan Timuron huhut tanggung jawabnya kana prosea ima mabuan pasu-pasu tu sadok Portibion alani ima di patu pahuriata marite beri manang barita juru tahunon doh laporan parhepengon ni Huriata tahun pakobasio 2022 songonon mana boy grito kami nagabe rangkuman barita juru tahun ni Huriata tahun 2022 on parjolo pakobasion tingkat Huria parmingguon di bagasa tahun 2022 dung lamoru pangotak ni sahit ni COVID sapulsia mardalam ma ulaun parmingguon di Huriata tu horong sekolah minggu dohot parmingguon di pukul 7 dohot pukul 10 wita nangpe saita patu pado parmingguon online tu akaruas ni Huriata naso apala barani do pero madohot di parmingguon di gereja alimarhite prosedur new normal na ditotopkon pamaretata di pukama parmingguoni marhite protokol kesehatan na pinatupani Huriata. Sada dua pertangyangan di bagasa tahun 2022 mamuka di bulan Februari di patupa Huriata ma pertangyangan sektor na maringanan di gereja. Alai mamuka di bulan Juni pertangyangan ini diuduti ma dijabu niak karuas ni Huria di ganup sektor. Sian sektor sada sahatu sektor walu ganup ari Selasa dohot ari Rabu bodarina. Sadatolu ulaun sakramen di bagasa tahun 2022 di patupa Huriata do ulaun sakramen ima padidion nabadia dohot ulaun nabadia di ulau padidion nabadia di kuartal pertama bulan April di patupa Huriata do tu sia ianakon sia halak ianakon ni Huriata kuartal kedua bulan Agustus tu pitu halak dohot di kuartal tolu di bulan Desember di pesta paduahon Natal torokna 20 lalu halak jala marulan nabadia di patupa Huriata do tu 1032 halak
ima di parningotan ari mamaten ni Tuhan Yesus Kristus. Jala di bulan Desember tanggal 25 torop ni ruas nama dohoti ulaun nabadia di pukul pitu di pukul pitu 530 halak. Jala di pukul 10 sada wita 600 sada halak. Sada opat pakobasion Dewan Huria di bagasa tahun 2022 sudah Dewan nadong di Huriata Mardala do pakobasioni do dengan natape dang haru maksimal dope. Dewan Koinonia sudah kategorial do Mardala do dengan pakobasioni sian kategorial sekolah minggu remaja na posobulung manang rena kategorial parupuan ina Kamis dohot ina Ester kategorial ama Huria dohot ama Immanuel dohot kategorial lansia manang sola gratia. Dewan Marturia dinggado mardalan pakobasion ni Dewan Marturia di tahun 2022 isarani peningkatan kualitas musik di parmingguon tabado peran serta niak ke anak koni ruas ni Huriata marhite musik tiup atau saksofon suang songoni tim multimedia ni Huriata. Dewan Diakonia di tahun 2022 dinggado pakobasion ni Dewan Diakonia ni Huriata ima marhite na mangibati akaruas ni Huria na marsahit renge manang sahit menahun tuganup jabuna sida jala pasahaton pangurupion diakoni songonido nang pemberian beasiswa tua ka anak kon ni ruas ni Huria na patut siurupan di kuartal pertama di bulan Juni toropna 10 halak jala di kuartal kedua di bulan Desember toropna 10 halak. Sada 5 kegiatan tahun kesehatan Huria HKBP Sentosa Samarinda tahun 2022 5 tahun kesehatan HKBP Parsidoho dohita patupahun pesta tahun kesehatan di Huriata HKBP Sentosa laos tapabaki do panitia tahun kesehatan di Huriatai ima na di hari Senin tanggal 20 Desember 2022 dilantik di HKBP Tenggarong. Kegiatan perlombaan tahun kesehatan tapatupa dari Rabu 4 Mei 2022 jala laos pesta puncak tahun kesehatan di Huriata di Patupa di Minggu tanggal 17 Juli 2022 na niluhon niya mang pareses HKBP Distrik 27 Borneo. Pelantikanira nakin salah dia kamang di bulan Februari 2022. Sadapitu tim sebelum tu tim aset statistik ni Huriata HKBP Sentosa meloboy jinahahon nakadamang dainang mungkin boy doon na gabe si pahatusot tatu tahun naro kuberek kami sian jumlah ni ruas ni Huriata di sektor sada 85 kakak di sektor 2 74 kakak di sektor tolu sia plusada kakak, sektor 4 tolu kakak, sektor 5 tolu plusia kakak, sektor 6 72 kakak, sektor 7 sia pulu pitu kakak, jala sektor 8 walu kakak. Torop ni kakak manang ruas ni Huriata secara kepala rumah tangga 540 sia kakak. Jala jumlah jiwa di sektor sada bawa 170 sia kakak, borua 140 tolu kakak, jumlah 322 jiwa. Di sektor 2 bawa 120 sia jiwa, parupuan 110 jiwa, jumlah 247 jiwa. Sektor tolu bawa 172 jiwa, parupuan 150 sada jiwa, jumlah 320 jiwa. Sektor 4 bawa 84 jiwa, parupuan 72 jiwa, jumlah 156 jiwa. Sektor 5 bawa 80 sia jiwa, parupuan 70 jiwa, jumlah 167 jiwa. Sektor 6 bawa 145 jiwa,
perempuan 140 jiwa, jumlah 225 jiwa. Sektor pitu bawa 200 jiwa, perempuan 180 jiwa, jumlah 391 jiwa. Sektor walu bawa 15 jiwa, perempuan 80 jiwa, jumlah 175 jiwa. Jadi jumlah ni jiwa ni ruas ni Huriata bawa 1096 jiwa, perempuan 170 jiwa, jumlah sudah 2066 jiwa ma ruas ni Huriata na terdata na adong di sekretariat ni Huriata. Hudok nakin boidu pernah dipahatuson atik tung adong dope na so masuk manang adong na palubihu nang marpidaan marhite amanami na nami parhalo sektor manon se laho pahatuson. Sada pitu tim aset Huria di bagasan taunon tahalasod do naung ditugason Huria tim aset ni Huriata laho mangurus sertifikat jabu ni Huria na di perumahan Arta di Jalan Damanhuri doh mangurus sertifikat gedung sopo godang ni Huriata. Mauliate mata pasahatu tuhata nunga haruar be sertifikat jabu ni Huriata atas nama Huria HKBP dohot nomor sertifikat 04724. Jala di bagasan Bodarion pasahaton ni tim aset ni Huriata mai tu Huriataon duksi dengan non majahabiri manang berita juru tahun doh laporan keuangan alai yang go sertifikat sopo godang tatangyakom maka manginang di bagasan proses dope sahatu tikion. Sada walu pembangunan Huria di bulan November 2022 nunga di paujak Huriata panitia pembangunan ni Huriata tatangyakon mana sida asa di pasu-pasu tuhata lau patuluson aka pembangunan di tonga-tonga ni Huriataon. Dua Romawi pakobasion tingkat resort distrik dohot pusat. Di tingkat pusat dohot distrik mardala dohot denggan marhite naung ditotopon pucuk pimpinan ni Huriata HKBP ima orientasi pelayanan HKBP tahun 2022 tahun kesehatian. Jala sabubuina parsidohot do Huriata HKBP Sentosa lau patuluson huhut pahebakkon pakobasioni secara khusus dalam rangka tahun kesehatian di tingkat distrik parsidohot do Huriata di pembinaan parhalado ruas ni Huria dohot guru-guru sekolah minggu suang songoni di festival Kor Ama dohot pertandingan catur di triket HKBP Resort Sentosa Samarinda dengan dosa luhuk namardalan jala toktong do Huriata parsidohot huhut mendukung secara penuh operasional na perlu tu ulaun resort akan masuk tu Huria Pagaran tu Huria Saresoton Ima HKBP Tenggarong HKBP Muara Badak HKBP Teluk Dalam HKBP Sendawar Kutai Barat dohot HKBP Sebulu suang songoni dohot Pospel Kota Bangun alai mamuka taunon dukon COVID dijejaki tim sending ni Huriata ma pos pelayanan non ba hobar tu nadapok data tinggal tuluka kanai nama ruas tadisan. Jadi di sude pakatayon ni parhalado di haputusan rapot marhite sermon di pa talului mana asing di inganan na asing laho pahebakkon sending ni Huriata to kaari na mangihut lapatanna di bagasan tikina nengro matsoho ma pos pelayanan manang pakobasyota tu pos pelayanan kota Bangun alai didului ma tu daerah na asing nabui gabe pahebakkon sending ni Huriata. Parhepengon taringot tu parhepengon ni Huriata di tahun 2002 anon pinasaha ma tu bendahara ni Huriata pasahaton barita manang laporan keuangan ni Huriata marhite parar tahun ni Huriata amata situa ABR Sinaga.
parpudi panutup sian saluhut barita pakubasion ni huriata HKBP Sentosa salileng di tahun 2022 tama pasahaton nami mauliate parjolo tu debata pardenggan basai na toktong mangaramoti padalan ni huriata HKBP Sentosa resok Sentosa Samarindaon sonang sohari ribuan salileng satahun bulunon paduahon tu sudi parhaladu na toktong mangalehon rohana makobasya kaulau di huriaon dohot siala hasadaun ni parhaladui laho manguluhon pakobasion baik di sektor nang pedi tonga-tonga ni huriaon patuluhon tu sude guru-guru sekolah minggu narade mamelehon partikian na mangaraluti anak kota sekolah minggu asa tumat seulidon ni ida pakobasion ni huriat tamarite guru sekolah minggu di huriat tahun lam tu hehe nama pakobasion ni huriat tahun tuaka anak kota sekolah minggu tau tu tahun naroon paton tu sude parhobas ni huria dewan-dewan pengurus kategorial dohot punguan kor organis prokantor sektor tu sude dirijen kor dohot akka kor nasai ringgas rotu parguredeon jala patu begeon akka edde kor di parmingguon ni huriata suang songoni tu tim aset naung mangula di bagasan na sataunon suang songoni nang tu tim multimedia ni huriata na dohot berpartisipasi patu pahun ibadah online gabelam tu ulina aka parminggota baik secara online dohot tatap muka na paunopon tu saluhut ruas ni huriata na manupahi aka ulau pakubasir di huriat tahun di tahun 2022 dohot tu na sohagwara kami dope tahe sada-sada di barita jujur tahunon atas nama parhalado HKBP Sentosa Samarindaon pasahatami gudang mauliate sudia kaama ina na mangalehon perhatian tutonga-tonga ni perkembangan ni huriata HKBP Sentosaon baik secara moral maupun material anggia mana sa pakobasion na pinatupan ni huriata di pasu-pasu tuhatta jala saya di parar tuhatta mai tau hasangapo do puji-pujian di guarni tuhatta Yesus Kristus raja ni huriai ta apuhon ma nasa barita pakobasion ni huriata naung pinaadar marhita barita jujur taunon di bagasan sada panidangion namadok ope hamu akadongaku na hinaholongan marsihohot jala somu bauba mahamu dalam sumurung matoktong di bagasan ulaun ni Tuhani ay di boto hamudo dang magopo halo jauh muna di bagasan Tuhani sada Korin 15 ayat 50 Samarinda 31 Desember 2022 Luan Huria HKBP Sentosa dari Samarinda hamisad diri Pardita Marganda Lubis di tanda tangani nuaing pasahatami ma tu parar taon amang situa ABR Sinaga pasahaton laporan keuangan di huriata Salam. Dihamu manami inanami, songona pinadarnya mang Pendeta Resot. Iso jongjong hami sian parhalado para tahun di huriata, mewakili amang bendahara huria, lau pasahaton laporan parhepengot dihita. Di HKBP Sentosa Samarinda, distrik 27 Borneo di tahun buku 2022. Naho persangapi hami amang Pendeta Resot, Pendeta M. Lubis, naho persangapi hami amang Pendeta Fungsional, Pendeta W. Semanjuntak, naho persangapi hami Inang Bibel Pro, M. Boru Semangusong, naho persangapi hami Saluhut Parhalado ni Huriata, naho persangapi hami Damang Dainang Saluhut Ruas ni Huriata nang Naposo Gulung Pe. Jumulo himmahita pasahaton mauliati tuadupan itu hatta pardengga basai, ala di bagasan bodarion totong dopehita di ramoti jala di patol hasita marpungu di huriata di bagasan hahi pason do lasneroha damang dainang saluhut ruas ni huriata di tahun 2022 on di goari do tahun pemulihan sian pandemi corona jala tung takas do di hilala huriata di tahun 2022 on
boido huriatta padala naka program ni huriatta jala parhepengon ni huriatta petung ulido sahat tu ujung ni tahun 2022. Salani doa amanginang sudi ruas ni huriatta hamisian parahalado ni huriatta pasahaton mole ate godang diakka panuk pakion muna di huriatta. Saya di pasu-pasu tuhatta ma hamu diakka ulau muna ditabaya kasinamut jala saya totong di leon hahi pason dihita saluhu na tujoloano. Amanami inanami na hinaholongan secara garis besar upasahat kami ma rekapitulasi parhepengon ni huriatta di bagasan nasa taonon. Molo secara rinci amanginang adongdo di bagihon fotokopi laporan parhepengon dihita boima tapamanat di bagas tabe. Songonoma keadaan di parhepengon di huriatta sahat tu tanggal 30 Desember tahun 2022. Na perjulu kas huria. Saldo kas huria per 30 Desember 2021 50.276.476 rupiah. Penerimaan di huria mulai tanggal 31 Desember 2021 sahak rodi 30 Desember 2022 sada miliar 675.691.854 rupiah. Pengeluaran di kas huria tanggal 31 Desember 2021 saat rodi 30 Desember 2022 sada miliar 744.822.062 rupiah. Marsaldo makas ni huriatta saat tanggal 30 Desember 2022 241.140.220 rupiah. Napaduahon kas pembangunan. Saldo kas pembangunan per 30 Desember 2021 150.733.420 rupiah. Penerimaan kas pembangunan mulai sejak tanggal 31 Desember 2021 sahak rodi 30 Desember 2022 287.700.000 rupiah. Pengeluaran kas pembangunan mulai tanggal 31 Desember 2021 sahak rodi 30 Desember 2022 215.111.340 rupiah. Marsaldo makas pembangunan di huriatta per 30 Desember 2022 227.851.080 rupiah. Napatuluhon kas kantor pusat pilihan 2 dohot nomor boho. Sisa kas kantor pusat naso di setor saat tanggal 30 Desember 2021 52.176.050 rupiah. Penerimaan kas kantor pusat mulai tanggal 31 Desember saat rodi 31 Desember 2021 saat rodi 30 Desember 2022 215.126.950 setoran tugas kantor pusat mulai tanggal 31 Desember 2021 saat rodi 30 Desember 2022 5 hari ditransfer bendaharata 245.720.250 rupiah. Adong dope kas kantor pusat dari tiap bendahara saat rodi tanggal 30 Desember 2022 naso ditransfer dope godangna 27.454.750 rupiah. Napapaton kas kategorial saldo kas kategorial per 30 Desember 2022 5.570.000 rupiah. Total saldo kas di huria pembangunan pusat dot kategorial 552.016.066 rupiah. Hatorangan ni saldo kas
Disipat di Bank BRI atas nama HKBP Sentosa Samarinda. Godangna 550 juta 400.225 rupiah. Uang tunai di bendahara 1.615.840 sada rupiah. Di hamu amanami nanami saluhut ruas ni huriata, molo tungadong aka kesalahan, manang kekeliruan di laporan parhepengon ni huriata, radido hami paturehoni. Suang songoni pe dia kasaran kritik. Di jalo hamido sian hamuna ruas ni huria nang parhalado pe tu bendahara asatung tabauli laporan di parhepengon di huriataon. Songoni laporan parhepengon di huriata HKBP Sentosa Samarinda periode tahun 2022 on. Marhitiosa halinai mah pasahat tami mau leate tuhamu amanami inanami parhalado suang songoni nang dihamu amanami sudi ruas ni huriata. Dusediaka panupakion nang tang yang muna asabui mardalan dengan parhepengon di huriata. Sai di pasu-pasu tuhata mahuriana suang songoni nang hita saluhutna. Mau lihat ma di tuhata Horas bendahara huria situa pe simbolon Eskom MH di tanda tangani. Songoni ma parhepengon lapora parhepengon di huriata saya di pasu-pasu tuhata ma hita nang huriana pe. Mau lihat Pinasaha ma tiki tu tim aset ni huriata pasahaton perbui ni pakubosion nasida tu huriata. Pinasaha ma tiki tu nasida. Sisoma amang kuluan ni huria. Pinangido parar tahun amang parar tahun asa rakma mancalo. Horas madita salukna di Bornginon pasahaton nami tim aset ni huriata nong terbentuk satahun nasalpu ima songon tugas na di laut ni huriata laho menyelesaikan manang na paturehon surat-surat ni inganan pandita fungsional na di perumahan Artas na julu guarni pemilik lopena di Baima atas nama Amatta Saur Hutagalung alai sonari nunga be resmi gabe guarni gereja HKBP manang na Huria Kristen Batak Protestan songon nomor sertifikat nong pinabuani amang pendeta nak kening 04724 ima sertifikat hak milik. Jadi molotupe agak lebat ulau nami na salilingon inorhon niaka hamaolon dohot laho menjajaki aka surat-surat manang na legalitas dohami sabutullah. Budang dope tugas nami nasobui sempurna dope kami ima pargodungan naung sonari gabe sopo gudang sahat tu saderion dang dope bui di laksana kami penelusuran manang na menerbitkan sertifikat na baru alana sertifikat na lama sahat tu saderion dang binoto bang na di dia rimbana alai adong do guarni sertifikati di BPN on tugas nami na borak do peon mudah-mudahan ma marhitiak katang yang nihamu ama nami na nami di tahun naro bui selesai di bek kami lau menerbiton sertifikat ni sopo gudang na di toruan. Jadi ope amang upasahat tami matuhamuna alai asa hubek kami serah terima madan detangani mahita mulate
pasatami matuhamuna omma sertifikat ni bagas ni abang pendeta fungsional na di perumahan Damanhuri nunga berguarbe manangna tercatat sertifikat hak milik atas nama Gereja Huria Kristen Batak Protestan HKBP berkedudukan di Tapanuli Utara. Molate mau pasatami matuhamua asa disipat do dengan molate. Mau lihat mah di tim aset ni Huriata sonari masuk mah kita tu acara madok hata upasata mima tu amang tapu bolon sian sektor sada tujuh lumana sida amang tapu bolon sian sektor sada. Salam. Horas marita saluna. Jadi perjulu maita mada malate itu tuhata ala sadarion boy hita beribadah di ujung tahunon di bagasan cuaca yang sangat mendukung, aman, tertib. Jadi tado mamoleate tuhata ala kebaktieta boy berjalan lancar dan aman. Jadi di sana Wamang Inang siar ruas sektor sada mewakili ruas kita sude mandok hata evaluasi penilaian dohot hata hamoleteon tu aka parhalado ni HKBP Sentosaon. Jadi melotai payutiud do sian awal tahun 2022 satu sadarion herana sorong halangan hita be margarija memuji-muji Tuhan di bagasan tahunon. Melotari piudo songon lancar sude. Dang pala adong halangan, dang pala adong semacam keributan, gangguan keamanan. Jadi di bagasan tahun 2002 molo taparwado sudah tari merimangi sangat pantas do kita mendok molati itu Tuhan. Bangunan gedung gereja nadinggan sonari megah ninna halak undenggan gereja tahun sedistrik Kaltimsel. Apalada palhuboton memang ninna akadongan sahuria jago do gereja ta sa distrik Kaltimsel. Jadi hita pe marhuria lancar-lancar alai nata pe songoni amang inang tari piujo tabain penilaian ta pasat hata hamoleteon tu amang perhalado do tuaka na berpartisipasi di huriat tahun. Ibadah minggu nata lasanahon jam 7 pagi tepat waktu. Aka parhalado dohot padita siap. Rajin. Aka ruas pena ro masai gudang. Songoni tong jam 10 bahasa Batak lancar, aman, tertib dan hikmat. Songoni tong jam 5 sore berjalan lancar. Nata PAU dakke memang mangihuton permingguan di jam 5 sore. Mudah-mudahan ma alaina monitoring kami dengan sude di permingguan jam 5 sore. Selanjutnya di ibadah hari-hari perningotan pe
di gereja di Patupa lancar-lancar dengan tertib. Amang Padita do amang perhalado, inang perhalado, sai rajin do nasida makobasi ibadah ta di tiki ari-ari perningotan. Songonitong di sekolah minggu Madya Pratama berjalan lancar. Hera sobinege do di bagasan tahun 2022 adong na sudat marminggu aka persekolah minggu. Saya binege do lancar-lancar sudah di bagasan las niro kado kada dana na marminggu sekolah minggu. Songonitong di pertanian sektor di Patupa Huriata do setiap hari Selasa do Rabu. Molo saya ini itu do kebetulan do sektor sada. Jadi lancar-lancar do kami setiap hari Rabu. Jalarade do amang Padita, amang perhalado do inang perhalado makobasi acara pertangyangan di Patupa di hari Rabu. Ulala song nido ulala di sude sektor sada sampai sektor walu. Sehingga matutu dugaan mana penilaiku pertangyangan di semua sektor kita berjalan lancar song nata harapan bersama. Selanjutnya aka partisipasi kur. Molo hita marminggu manang di acara area perningotan saya ringgas do partisipasi kur di yedehon tiki hita beribadah. Ima kesaksian Korama Huria, Korama Immanuel, Korina Esther, Kor Solo Gracia, dohot Kor NHKBP. So hudok nak kaning mungkin ala nasayau masuk jam 5 sore. Alai yakin doau jam aka Kor ni NHKBP eksis do di ibadah jam 5 sore. Di bagian kelistrikan. Jadi kita boleh lancar beribadah. Boleh kita hohom beribadah. Alana adong do bagian-bagian na mengurus listrik. Sound system. Tim ibadah online. Sudah do berjalan lancar dan tertib. Songonitong aka na peduli terhadap kebersihan gereja, kebersihan lingkungan gereja, dot keamanan gereja. Di bagasan tahun 2022 berjalan lengkap dan situasi gereja dan lingkungan gereja bersih. Di grup Marturia, sonedok ni amang Padita nak karing. Jadi baru pe tahun nokku bereng adong perubahan sotik di ibadah ujung tahun alana adong dihita Boringinon barita jujur tahun. Biasanya barita jujur tahun holat di jahon amang situa dulu dan pala dibagi-bagi. Jadi molo Boringinon basongon na asing penampilan ibadah ujung tahun hita Boringinon. Jadi nata pesongoni setong hami ruas membain penilaian, evaluasi tu aka parhuriata di bahasan sataonon. Jadi di grup Marturia saya radedo pemandu lagu, song leader, sian sektor-sektor sada sa sektor walu manguluhon ede setiap ibadah. Jadi pipi hal yang marminggu marang da beribadah hari perninggotan saya dong do terus song leader mangedeon na diatur melalui perhalado sektor sada satu sektor walu. Organis gereja aktif dan lancar di setiap ibadah.
Jadi pangiduaku, ini pribadi ati na adong nasa pendapat tu au, pangiduaku tu aka pro kantor, manang na pemandu lagu. Jadi kadang-kadang hubereng adong do macet-macet, apalagi molo laguon lagu-lagu minor. Molo lagu-lagu minor, hera supadudo parede dohot permusik. Jadi semacam koreksi maon. Jadi molo lagu-lagu minor do, nasring ta jumpai tiki minggu-minggu sengsara Yesus, do minggu Advent, gurang do lagu-lagu minor di son. Jadi ubereng songon na hurang serasi pro kantor dohot musik. Jadi asa padu haduan. Jadi mudah-mudahan terus belajar, latihan asa padu, asa bui diutona karuas sude ede nadiulon ni pro kantor. Terluwi tu amang padita wesi majuta dungrona sida balamu rame do hubereng grup Merturion. Jadi nungga komplit organ dot trompet dot saksofon. Mulate ma dia amang naung mengharmonisasi grup Marturia gabe ede natabo terluobi memuji-muji Tuhata. Jadi boto hami do hamu amang na adong sangat talenta besar tu musik. Jadi perpaduan organis dohot trompet dohot saksofon asa harmonis mungkin lebih ditingkatkan untuk tahun-tahun 2020. Jadi lanjut tadi evaluasi ta di bagasan tahun 2022. Partisipasi huriata di tingkat songonedok ni amang padita nak kaning amang simpadita M. Lubis. Adang do partisipasi ta di tingkat distrik untuk salah satu mengikuti pertandingan KUR dalam tahun kesehatan. Eksis do ruas ni huriata mengikuti acarai jala dapat dohita juara opat. Di tingkat PGI wilayah, saya bilang do warta jemaat, molo adong undangan PGI wilayah, saya eksis do, saya adong do utusan sian ruasta madohoti acara-acara PGI biasana molo hubereng sian punguan perempuan HKBP Sentosa. Selanjutnya tata kelola keuangan menurut au nunga masedinggan. Transparansi, akuntabilitas jala diwartakan di setiap minggu dalam warta jemaat. Pelayanan gereja Tubagaran teratur sian huriat tahun amang padita inang wibil pro marga tigati mulai tema di hamu amang inang naung roh tu gereja Pagaran lau melayani tu gereja. Jadi sia sudah nahudok nakaning bolo taban do kesimpulan di bagasan tahun 2022 masa lasar do huriat tahun beribadah aktif do sudah perhalado dohot aktif do gudang do semangat akar ruasi ro marminggu lau beribadah di bagasan tahun 2022. Jadi ditikion amang inang nang peau dison jongjong sian sektor sada pasaton hamoleateo mahita tu amang padita amang perhalado inang perhalado naung melayani hita di bagasan tahun 2022 di bagasan hadingganan jala
huriat tahun satu tikion satu burnginon boy berjalan dengan baik. Jadi upasat kami memelihara parjolo tuang padita M. Lubis sebagai uluan gereja HKBP Sentosa. Tuamang padita fungsional we Simanjuntak. Tu inang Bibel Pro Martini boru Simangusong. Tu amang inang situa, calon situa HKBP Sentosa. Tu inang pendeta boru Tumanggor. Allah hamudo uluan ruas. Nama nogu-nogu dohot na marmahanion hami. Seri tupai tuhat tama di hamu aka pasu-pasu kesehatan dot akau deng. Di Boringenon di ujung tahun 2022 tetap do pasaton nami hamau letion tu aka kategorial ruas HKBP Sentosa ima tu kor ama tu kor ama Immanuel tu kor ina Esther tu kor Sola Gracia tu kor NHKBP organis gereja dot partrompet saksofon song leader sektor sada dot sektor sada sampai sektor walu bagian kelistrikan sound system tim live ibadah online tim kebersihan dan keamanan gereja sehingga mahamu sudah tetap semangat di dalam Tuhan. Saya lam ditabai Tuhan tama di hamu pasu-pasu dot kesehatan di hamu. Jadi Om Manaboy di pasar ruas di hamu amang perhalado dot di aka kategorial na mensukseskan na menyemarakkan ibadah ta di bagasan tahun 2022. Ada orang tutup hatahun amang inang adong do pesan. Jadi adong do pesan siam piga-piga keluarga tuau dido amang pasat tamu jo amangon budun yang amang. Nah, jadi upasat ma bornginon. Jadi nina untuk tahun 2027 tak orui ma pesta na mengumpulkan biaya besar alana ninda para ahli ekonomi tahun 2027 akan terjadi krisis ekonomi. Napa duahon songon na didok perartaun na kaning mengenai sertifikat tanah mengenai jabu pendeta fungsional nunga selesai. Alai molo sertifikat tanah untuk gereja pertama sampai sonari dan selesai. Piga-piga hali pendeta resort pedang selesai. Jadi saya mangido hami tu amang pendeta M. Lubis asa adong semacam legacy, semacam warisan, semacam kenang-kenangan. Marang dah dua pea amang hamu pidado hilala. Marang dah 5-6 tahun akan datang pidado hamu. Ale adong legacy, adong kenang-kenangan, adong warisan. Nih tinggal kamu di son ima molo boy tahun 2027 boy sertifikat gereja pertama keluar. Boy sertifikat gereja pertama keluar. Nah sapa moto aku molo sertifikat do alana ngapiga-piga hal yang mengurus sertifikat kantor dang boy guarni kantor guarni kepala kantor do alai dang kepala kantor guarni na mengusulhon. Jadi kebetulan aku kepala kantor jadi guarhu jadi au be ngagudang-gudang ngalan ngapesiun nih ba gudang-gudang hubain sertifikat guarhu siarum do di kantor-kantor nasing. Jadi songonido harapan nami tu amang pendeta M. Lubis molo boido tahun 2020
sertifikat tanon keluar bawa moleate ma hupas tami jalai gabi legesidi di hami useng kenang-kenangan di HKBP Resort Sentosaon. Jadi sangonima amang inang naboy pasahat di Tikion mewakili ruas nang Piausian sektor sada alai mewakili ruas ni sude HKBP Sentosa. Jadi alas tokin naik tolhas maita tahun 2022 jadi disomau pasahat kami seruas selamat tahun baru 2020. Semoga di tahun 2020 ruasta tambah semangat, tambah rajin akka ruas, tambah rajin akka parhalado makubasi kuriat tahun jala marhite-hite sude lampatarma hatani Tuhan di Kalimantan Timuron terlumubi di kota Samarinda. Jadi molo adong pena salah pakkateku mohon maaf kurang lebihna pasaton au mohon maaf madihamu songoni ma nabui upasat di Tikion horas marita saluna. Masuk mahita tu tang yang pangodianon na binuan ni ruas stasiun sektor 2 inang Borusinaga. Tapasada marohata asa martangya kita. Ali Jahoba di bata amanami pardengan bahasa para siroha na sumurung. Gog puji-pujian mardongan mauliate di pasahat rohanami tu ado pami Tuhan di Bornginon. Di siala di palosodo pehami marpungu ruas ni huriam HKBP Sentosa di penghujung tahun 2022. Manangyakon jala mangido pasu-pasu mi Tuhan di hami. Jala mamuji mangedehon edi puji-pujian di guarmo. Ala ni denggan ni basam dohot asini roham Tuhan. Naung hujalo hami di parnguluan nami siganu pari. Satau bolo di paroroto hami Tuhan. Gok meragam Tuhan. Namasa di ngolu nami siganu pari. Jok dohami Tuhan di bagasan lasni roha. Di bahai kodo di hami aka pertutukan asalam berjuhami Tuhan. Di ganupari di parngulaon nami. Tuhan de bata aman nami moliate matahe Tuhan. Di leon hodo pe di hami napas hanguluan. Nang hahipason ni pamatang ni partodion. Boy hami mangalaka Tuhan. Laho tumangihon hatam. Holan hatami dole Tuhan na boy hutiop pami. Na boy manasehati hami. Na boy Tuhan ipahusor-husor hami di golu nami. Gabi tiopon nami hatami Tuhan. Senjata nami di parngulan nami si ganupari. Margogo mahami tutu Tuhan ala nito dim to di perbede mangula di ngolu nami. Tuhan de bata ama nami pardenggan bahasa para siroha na sumurung. Nunga hubige hami Tuhan apala di Bornginot Tuhan. Jujur barita nauli ima di hurian nami HKBP Sentosa. Sian parpunguan nami Tuhan. Dohot si parateon nami Tuhan. Nang di pertangyangan, nang di permingguan. Nang sude parhalado nami Tuhan. Na di lehon hotu dan sida gogo na baru. Dohot sabar ni roha. Lau manogu-nogu napo aka sude ruas ni huriami. Tarlumowi may Tuhan apala di taonot Tuhan las roha nami. Ditaruh kodo Tuhan. Ima
padita nami, nagudang talenta di nasida, boy marsaringar hatam na badiay di ganup hami sudena, lamtaba matututuhan ruas ni hurya nami, akan na po bulong, kadadanak ng akan na matuape, mula ate malituhan, sa ito ho mahupasahat sudena, program ni hurya namion, asa mangulam ho Tuhan, dang margogo hami Tuhan, madalak ko ni, molo dang ho maniop pami. Asima roham o Tuhan, sa Roma ho totong, marsuara maho, aha na naing patupon nami, tutaw depan na li Tuhan. Jehovah de bata ama nami, asima roham di hami Tuhan. Naing mangido mahami tuho Tuhan, di tangyang nami, di borngino na li Tuhan. Alay jumolo maurasi hami siya nasa dosa nami hahurangan nami Tuhan, naso habilangan nami, jojo tali Tuhan, huwarsaki hami ho, siapa pahenan nami, nang pehatam, hubigi hami, ganup minggu, ganup pertanyaan, ala jojo do Tuhan sibolisiro, mga rom-rom manggugay, haporsyon nami, ala ni Tuhan, jumolo maurasi hami siya nasa dosa nami asa tama hami mangido asi-asimi di bornginon. Ale Jehovah di bata aman nami. Perjulo mahami Tuhan. Mangido tuha asini roham. Ima tu tahun baruon 2020 tulon. Asima roham Tuhan. Pasu-pasu mahami sa luhut na ruas ni huriam. Siya danak na met ibur-ibur magodang ale Tuhan. Siya na marsikola. Siya tingkat TK, SD, SMP, SMA ng parkulian. Saya tabay matuhan dinasida hapistaran kebijakan nasyokay asagabe anak na buhay berhasil nasida Tuhan di bangso namion. Akan na mga luluy parkarejuan na li Tuhan asi roham patuduhon parkarejuan asalas rohani dana nami ali Tuhan ruas ni huriami. Suang-suang ni ali Tuhan nangatuk umur na Tuhan. Dahang dapotan sirokap nito di dope. Hami songon na toras na tua-tua mangido asini roham. Hutangnya kok kami Tuhan, anak ko nami huriami. Siyan sektor sada sa tu sektor walu. Saya homa mabuka rohan nasida. Asa boy tu nasida Tuhan jalon nasida. Dia do sirokap nito dina na ipatuduho. Patudu ma Tuhan jalalehon ma. Asalas rohan nami. Marlas ni roha marulopolo pami. Laho mamereng yaka anak ko nami Tuhan. Suang-suang ni dapele Tuhan, ruas ni huria nami sa sektor sada sa terwalu Tuhan. Naso dapotan anak dohot boru. Asima rohamo Tuhan. Selehon matu 2020 Tuhan. Maranak marboru. Manasida. Gabe nasida. Song-songoni akan natoras. Masihol na naing marpahopo Tuhan. Selehon mayeli Tuhan. 2 taon na ro, gurudo mo matahe Tuhan. Suang-songoni maali Tuhan. Akaruas nami. Na dibagasan parsahiton. Manang pemulihan. Apala ditikyo Tuhan. Hupasahat tami tuho. Asa ho matotong Tuhan. Mapargugoy akaubat. Do si pangano na di pangan nasida. Marhitay boy. Nasida li Tuhan sehat, boy mamuji pasangapok ko, marede doho mabigay hatam di joromonat li Tuhan. Gudang dol Tuhan juros ni hurya nami, nasuboy rotu bagas joromon, ala ni parkarejuan di lapangan li Tuhan di proyek, ala ni parsahiton, mamakai kursi roda, asima rohamo Tuhan. Saya pakulingi sudi keluarga ahasi benon nasida Tuhan, asa boy malu mali Tuhan. Talumobi may Tuhan, ima situa lubaraja, borsi mamoral Tuhan. Raji ba na Tuhan rotu joromon na tapi merkursi roda. Asiroham, pasehati ba na Tuhan, pasahat tohonani sahat ujung na, boy ditatap iba na Tuhan. Lehon tu pinopar na li Tuhan hikmat, aha na naing patupon na sida, tuna tua-tua na sida. Pos dorohan nami Tuhan, pakulingommu keluarga sudena, asaboy na sida sabar, jala sayang tuna tua-tua. Songsone mahusus Tuhan, hutangnya kok kami di bornginon sudi kami mananyakon, ima
Nyonya Tobing, Boris Sinaga, Mama Silisa Tuhan. Nang ngaleleng Tuhan, dilape-lape na iba na terbaring. Dang terdo nami li Tuhan manangaha. Dang boy hami Tuhan, mamereng. Alay di bagasat tangyang nami sehingot tami do margogoma inangi. Margogoma kakak silisay Tuhan. Tabay haporsyon na. Asa unang putus asa iba na madele Tuhan ala ni parsahiton na. Tatak ma Tuhan, bereng ma, lehon ma, na ni persita ni rohana. Manang pe terhirim iba na dia sini rohami, lehon ma Tuhan. Asa pos rohana diho asiroham. Suang-suang ni male Tuhan, sudah naruas ni huria nami, tarlumobi may pangulan ni huria nami, parhalalo nami na di bagasan pemulihan. Asiroham Tuhan, loas kami mangulu. Asaboy kami Tuhan, mangula di polak anggur mi. Sahat tu ujung na, boy kami Tuhan, melayani ho Tuhan. Sian gogo nami, siat tolak nami Tuhan. Asiroham, tabay di kami gogo, tabay di kami semangat ali Tuhan, sudah na akasit tua. Ali Tuhan de batama nami, di taonon ali Tuhan marlas ni roha do kami. Ala nunga di joho Tuhan situa nami, siya sektor saya sa Petruwalu. Na ulo peleho diri na ali Tuhan, ima situa nami learning. Dang hagoran nami Tuhan, asiroham. Palar male Tuhan sudah na halo jaun. Nang kerinduan ni hati nasida. Tabay di nasida hapistaran, tabay di nasida talenta. Pasu-pasu keluarga nasida. Asiroham o Tuhan nami. Naong dipilito kami gabi ula-ulam. Togu-togu kami Tuhan. Aso nang madabu kami. Manangahape na hutang hihok kami. Siya nakaruasili Tuhan. Margogo mahami. Jalan na din ganima. Naboy tarbahen kami. Jehovah de bata ama nami. Asimaroham o Tuhan. Di tahun 2020 tuluan nili Tuhan. Unang luas kami mabiar humahitir. Alay Tuhan. Paluas mahami madalani 2020 tuluan. Di bagasan las ni roha. Dohot dami na siya surgo lehonon mo li Tuhan tuhami. Mangidodope hami tuho Tuhan. Tu akatim. Na mga lehot diri na li Tuhan. Ima, apala di taonon marlas ni roha kami, marsaringan aka alat-alat musik, manabay sa mga nami Tuhan, akay nakon nami na mepe, boy di pakeho ali Tuhan, palar mala Tuhan na sida, song sini aka song leader nami, palar ma Tuhan na sida, suara na sida, sa lehon man na terbaik tu keluarga na sida, tabay gadyang ni umur, tabay di na sida aka sinamot ali Tuhan. Song-song ni maali Tuhan, aka guru sekolah minggu, nasabar mendidik aka anak-anak na memet, pasu-pasu ali Tuhan, aka guru sekolah minggu namyon, pasu-pasu ali Tuhan, nanulan ni tangan na, unang loas na sida Tuhan, madele, manang muruk-muruk, tudak danak, alay, banon na sida ma, na sida, songon dak danaki, gabe, panean haraja musogot, dang iboto manangaha, bulus ni roha, tulus ni roha, dana nami, asima roham, pargugoy guru sekolah ni minggu nami Tuhan. Song-song ni mali Tuhan, aka paduan-paduan suara di hurian namion, asima roham pakai masuara nami, hola mamuji mga sahon asini rohami di ngolu nami, asa marlas ni roha maria-ria hami, di namadalani ari-ari nami di Portibion. Boto kami do Tuhan satokid do di Portibio kami. Alay na hotro di saleliling-liling na. Ima di surgo hasonangan nido. Ima nah nihirim ni rohanami Tuhan. Alani dihabur juhor rohanami ma. Na mangula doho na mamaritahon. Guarmu na badia dilihat Portibion. Marhite-hite parangenami na sitong. Suang-suang ni mali Tuhan di tahun 2020 tolon. Ima tahun di hami tahu proporsionalisme. Jadi proporsional mahami Tuhan mangula aka ulang nami di bagas nami. Songon ina sori pada hami. Asa tongon di leon hikmat Tuhami. Ahana naing patupon nami tu anak kon nami nang aka keluarga nami.
Lehonon mo matahedi hamil Tuhan. Sadani roha songo tahun 2022 boy hudalani hami sada sepikira kami Tuhan sudah ruas ni huria nami madalako sudah aka kegiatan-kegiatan di huriami mole ate male Tuhan dangarong nanggo sada huriami maruluk ngutut alai marlas ni roha do sudah nale Tuhan ala biar hami Tuhan dina 2 tahun nasal pumonggo do hami di jabu nami be dang boy hami mangalaka tudi alani pirus-pirus ya le Tuhan. Ala yang gonoaing Tuhan, nunga diputusan presiden nami bahwa sudah berkerumun, bertemu satu sama yang lain, sudah bisa. Kami sangat bersyukur mempunyai Engkau ya Bapa. Juga Engkau berkatilah bangsa dan negara kami dari tingkat pusat, presiden hingga ke tingkat daerah. Biarlah Engkau mempersatukan kami, bangsa negara kami ini di dalam Tuhan. Terima kasih Bapa di surga, kami berdoa juga buat gereja kami mulai dari Eporus kami sampai ke distrik, sampai ke resort, sampai ke Pagaran. Bapa dalam surga bekerjalah Engkau ya Tuhan dalam hidup kami. Supaya kami dalam tahun 2023 ini tidak kekurangan suatu apapun. Karena Engkau bekerja di dalam kehidupan kami. Bapa dalam surga, inilah doa kami Tuhan yang tidak sempurna ini. Mungkin banyak Tuhan jemaat kami yang rindu dan ingin berdoa padamu apa yang dia pinta. Biarlah Tuhan Engkau tilik hati jemaat kami ini satu persatu yang hadir pada saat ini. Biarlah Engkau Tuhan yang selalu memberkati orang-orang yang tidak punya anak, bapak tidak punya ibu. Juga Tuhan orang para janda, gudang Tuhan ina nababalu di ruas namion. Sida nama Tuhan, songon ama, uluan di keluargana. Alay Tuhan uber kami, margogo do Tuhan nasida, laho manguluhon aka, dana nali Tuhan, alaho dongan nasida, arian namborngit pe. Pasu-pasu, ina ruas ni huriam, na jumolo mabalu nasida le Tuhan. Alay di asini rohami, totong do nasida Tuhan, di bagasan dame na sumurung siakoy. Suang-suang nima Tuhan, ama nami di huria nami, nang jumolo dia lapo inatana parsinodu na. Asi maroham, lehon kesabaran ali Tuhan, lehon di ama nami i Tuhan, songgopi marhiti todim, asaboy marlas ni rohan nasida, nang pinasida loja manguluhon keluargana, rabdohot toma nasida le Tuhan. Tuhan di bata ama nami pardenggan bahasa para siroha. Gugnay Tuhan na nang si Panginoon nami tuho. Alay na posdorohan nami Tuhan di potohodo sa luhod na akanamasa di ngulu nami. Sa darion rodi sa leleng ni leleng na. Hupasaha mangulu nami di bornginot Tuhan. Dinamulak pe hami sa Jerome na bedio totong maramoti dongani hami. Tapar na kaparmarahan siyan daging nantod di nami. Sa homa rabdohot tami Tuhan. Homa di hami jala homa. Hami madihole Tuhan. Tuhan de bata amanai huboto hami do Tuhan asini roham do hami uban mangulu hami sadat sudarion asima roham o Tuhan saya ho matotong mamasu-masu sude ruas ni huria nami mole ate ma Tuhan diho saha diho madaging notot dinami tangihon matang yang namion di bagasan guarni anakmu Yesus Kristus si hokko pami si palua hami amen. Tapuji matuhata, marendehita sian kode nomor pitu rasim mabuturu, laus disom mata pasahat pelihat tanah perjodoh. Di perdalam dan Yesus di jolokku, orang di tangan di mano gua, nang di malu
roha, ima mangaramuti aka hati-hati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salom. Damang dainang remaja na posobulong ng akay anakon nami sekolah minggu, na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Barita nauli di parpunguata di ujung tahun 2022. Ima na tersurat di Rom biddu sapulsada mamukasian ayat 33 rodi ayat 36. Hujahama di tonga-tongata ala umum dohitan waing dison asa sudehita mangatusi lumobyak kay anak kota di hata Indonesia ma hujahahon di tonga-tongata. Demikianlah firman Tuhan dari kitab Roma pasal 11 ayat 33 sampai dengan ayatnya 36 dikatakan demikian. Oh alangkah dalamnya kekayaan, hikmat dan pengetahuan Allah. Sungguh tak terselidiki keputusan-keputusannya dan sungguh tak terselami jalan-jalannya. Sebab siapakah yang mengetahui pikiran Tuhan? Atau siapakah yang pernah menjadi penasihatnya? Atau siapakah yang pernah memberikan sesuatu kepadanya sehingga ia harus menggantikannya? Sebab segala sesuatu adalah dari Dia dan oleh Dia dan kepada Dia. Bagi Dialah kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Bapak Ibu Saudara terkasih, tradisi HKBP tanggal 31 Desember adalah di mana kita berkumpul bersama beribadah. Sekaligus mendengarkan berita jujur tahun atau laporan pelayanan Parhalado, sekaligus laporan keuangan. Bapak Ibu, kita sudah mendengarkan tadi, utusan dari jemaat telah mengutarakan secara ringkas apa yang telah kami lakukan selama ini. Yang pasti, amanginang dari Parhalado, dari mimbar ini saya sampaikan bahwa kami Parhalado adalah dipakai Tuhan di dalam pelayanan ini, dan kami menyadari ketidaksempurnaan. Gudang doa kana hurang, gudang do penasosahat akapakobasioni. Namun percaya kepada Tuhan yang menjadi pemilik gereja, Dialah Yesus Kristus Raja Gereja, akan terus menopang semua pelayannya, baik Parhalado Partohonan maupun non Partohonan. Dalam hal ini adalah mereka yang memberi hati dalam pelayanan di bidang musik, multimedia, dan paduan suara. Kemudian panitia-panitia, timaset, panitia pembangunan, dan lain sebagainya. Mereka adalah pelayan non-partohonan yang rindu dan memberi hati untuk mengembangkan kerajaan Allah di tengah-tengah gereja kita. Hari ini, malam ini, tidak lama lagi kita akan mengakhiri tahun 2022 ini. Di jam saya sudah jam 9, jam 8.45 menit. Tidak lama lagi kita akan mengakhiri tahun ini. Yang pasti Tuhan mengajak kita berkumpul di sini adalah untuk meruji-ruji. Bukan mengatakan kebenaran kita satu dengan yang lain. Firman Tuhan mau mengantar kita asa adorang tasal puhon tahun 2022. Naing marsi sesaado sahita. Naing marsi salpuak kita dia kena hurang. Asa bongo tita tu tahun na barui di bagasa pakrimo do rohan na baru. Sekalipun kita tidak tahu apa yang akan terjadi di tahun-tahun yang akan datang. Alani moloyasi tamaradopol dongata. Unang marsi jujuran. Alay do halak batak. Jujur do mulan ibadah. Alay bolus do mulan hadi denggan. Artinya
seorang pun kita tidak ada yang sempurna. Baik seorang suami terhadap istri, baik seorang istri terhadap suami, atau orang tua terhadap anak-anaknya, atau anak-anak terhadap orang tuanya. Baik di tengah-tengah komunitas, persekutuan kor, di tengah-tengah ni huriaon. Sudedo hita memiliki kelemahan dan kekurangan. Tapi Tuhan mengajarkan kita tentang hati yang mau memaafkan, tentang hati yang mau mengampuni. Sebab demikianlah ajaran Yesus kepada kita, orang-orang yang sudah ditebusnya. Asa mulneksesa dosam, tutu olo mahomanesa nang dosa ni dongammu namar dosa tuho. Idu diajar Tuhan Yesus ditangiang aliamanami, ditangiang hato patay. Asa disi taparmudar honi, asa tahangulu honi. Ala memang sekalipun kita merasa diri bersih, merasa diri benar, tapi di hadapan Tuhan semua kita terekam, semua kita dilihat dari ujung rambut sampai ujung kaki. Dan adung nabuta pangasahod di jolo ni debata. Apalagi pada hari penghakiman terakhir, tidak ada yang bisa kita andalkan. Soholan asini roha ni debata. Semua kita akan mempertanggungjawabkan apa yang kita hidupi, apa yang kita lakuni, apa yang kita lakukan selama di dunia ini. Namun Tuhan mengajarkan kepada kita oleh Yesus sebagai juru selamat kita, saya masih sesaat dosa mahamu. Asa disido dalan hita dipitori debata martir Yesus Kristus nang rotu portibion. Naso dosa ibana habik merdosa hinorhon ni dosa tay. Gabi juppa hita ma ngolu na marhasonangan saling menerima di dalam kekurangan dan kelebihan. Sebagaimana Paulus, sebagaimana Petrus mengatakan kepada kita bahwa kasih itu yang menonjol, yang tertinggi, yang menjadi ciri khas dan karakter kita sebagai orang-orang percaya. Supaya dalam kasih itu kita bisa menerima kelebihan dan kekurangan orang-orang di sekitar kita, terutama di tengah-tengah rumah tangga kita, antara suami dan istri, istri dengan suami, dan seterusnya, dan seterusnya. Damang dainang molo taparrohahon mamilangi padonganio ni debata di bagasa tahun 2022. Tabereng majolo molo lidok 12 bulan masa tahun, 52 minggu, terus 365 hari, jala 8.760 jam, doho 525.600 menit. Jala 31.536.000 detik. Ima nang tadalani sepanjang tahun 2022. Detik nai manang jam nai piga nai nomai. Alai na pasti di total detik na 31.536.000 detik ma. Naik ko si dalanata saliling na sa taon manang 12 bulan ni. Mulai sinukuk kita, kalau kita ditanya secara personal, rumah tangga, sungguh dia ma panidangiota, bagaimanakah kesaksian kita terhadap anugerah kasih setia Tuhan yang selalu menuntun, memelihara, marmahani hita akaamanginang di bagasan nasa tahun 2022. Firman Tuhan malam ini mengingatkan kita di hatabatak di dok lobi sian na tapi kiri do di parade debata tuhita. Amin. Apa yang selama ini kita pikirkan, lebih dari itu Tuhan cukupkan untuk kita hidupi selama 1 tahun ini. Di hatabatak di dok bagas naiyat tong hamoraun hapistaran doh parbinotoan ni debata. Naso hasiga taddo uhumna jalan naso habuga saddo akadalanna. Hikmat kepintaran Tuhan dang habugasak kita, dang tardodo hita. Itu sebabnya tadi Paulus dalam suratnya ke Roma, ise hitaon inaibana, ise satonga-tonga muna, nagabe penasihat ni debata.
dan tarukur hita pikiran hapistaran dohot parbinotoan ni debata. Bolotunga dong penapis tersiat tonga-tonga ni portibion. Dang boy manedingi hapistaran ni debata. Bolotunga dok pe hamoraun niak kajolma di portibion. Dang boy maribakon tu hamoraun ni debata. Kita meyakini segala sesuatu yang kita perlukan, baik itu hapistaran, hamoraun, bahkan hagabion, sumbernya adalah dari Tuhan semata. Alanido kamanginang nagabe perenungan di hita, marhite hatani debata, iko dohonot tado bahwa Tuhan dari semuanya. Alanido di bagasan penghujung tahunon unang mahita busisaon laho mengadopi akan naing masa. Tabo todo memang di bagasan tahun 2020 adong do opini publik madok potensi resesi ekonomi. Song ni pinasahan niya mang tapu boron nakinin nagabi utusan ni saluhut ruas ni Huria madok hata di Bornginon. Potensi resesi ekonomi di tahun 2023. Tapi kita mengingat bahwa hasil pembicaraan dari G20 kepala-kepala negara bahwa semua bangsa di dunia ini bergandengan tangan. Ketika itu pun terjadi, Tuhan lebih mengetahui apa yang perlu bagi umatnya. Bagi kita sebagai orang yang percaya. Alanya kamanginang tapapos marohatta tu debata na mangalehon tuhita haproseaon do pakirimon. Bahwa di dalam dia Tuhan sudah menyediakan kehidupan kepada kita. Adong do namadok bahwa di tahun 2023 tahun kegelapan, tahun geopolitik, inflasi na tibo, doon na asing. Boy doon, mabiar-biari hita, menakut-nakuti kita. Sekalipun di dunia ini semua bisa terjadi. So natadalani mulai dari tahun 2020-2021, begitu menakutkan namargoar panahit COVID-10 siai. Alai Tuhan mengetahui apa yang perlu bagi umatnya. Di pamonang dohita menalpuhoni, diurupi dohita, sekalipun monggop gudang hita dijabu. Bahkan gereja tidak bisa melakukan pelayanannya. Tapi syukurlah hikmat dari Tuhan ditanamkan kepada kita orang-orang percaya. Melalui multimedia, melalui media, kita bisa juga beribadah kepada Tuhan. Nak pemarhite dijabut tabehita. Cara Tuhan bagaimana kita umatnya lumobi hita kajolma natinopani debata. Segambar dan serupa dengannya. Memiliki hikmat. Nabui mabek kita dang sirang sian debata. Hidup bahen akadamang dainang mulai turun prediksi-prediksi di tahun 2023 yang akan datang. Parjolo nunga di luas dibatahi tamadalani tahun 2022. Diragam niaka natabulusi, saya percaya Tuhan lebih mengasihi kita. Sekalipun gudang doa suka duka, pahit manisnya kehidupan yang kita jalani. Bodoh setongah-tongah di rumah tangga tak gudang aka nasohata halomohon namasai, tetapi Tuhan masih tetap menjaga kita. Karena itu berpengharapanlah, sebagaimana dikatakan di sini hikmat Tuhan. Dalam Alkitab hikmat Tuhan adalah di mana Dia memberi anaknya Yesus Kristus. Itulah hikmat yang tertinggi dari Tuhan. Supaya dalam Yesus Kristus kita diampuni, kita diselamatkan dari dunia yang fana ini. Kita diberi pengharapan
bahwa di dalam Yesus ada jalan keluar untuk setiap persoalan, untuk setiap pergumulan anak-anaknya, orang-orang yang percaya, yang mengasihinya di tengah-tengah perjalanan hidupnya. Kita tahu bahwa di dalam Yesus kita mengenal hati Allah yang begitu luar biasa mengasihi kita. Itu sebabnya antara Natal dan Tahun Baru tidak terlepas dari ucapan-ucapan sukacita kita. Selamat Natal, selamat Tahun Baru. Itu jelas. Dan bukan hanya sesama kita sebagai orang Kristen, tapi juga mereka yang sudah mengakui bahwa di dalam Yesus itu ada jalan keselamatan. Sehingga mereka juga melakukan itu, menyampaikan itu sekalipun mereka tidak seiman dengan kita. Namun mereka percaya bahwa di dalam Yesus adalah satu-satunya jalan hidup dan kebenaran. Serta di dalam Dialah ada pengampunan. Bapak Ibu Saudara terkasih, demikian juga secara khusus Huria HKBP mulutumpe adong kegamangan, kekhawatiran, itu adalah bagian dari manusiawi kita. Ay ditoppa di bata hita, dinang mardosa jolmai, dinang gudang akka hamaulon, tubuh ma kekhawatiran, tubuh ma akka namargoar ahadoi di hatabatak, ima nasai maul bakol ibana makaprosiai. Saya tubuh di bana holso ni roha. Alai hatani debata memberi penguatan, mangaleopos ni roha. Yakinlah ketika Tuhan mengatakan berjalanlah, Dia di depan seperti gembala yang baik. Dia mengarahkan kita ke air yang tenang, ke padang rumput yang hijau. Adalah simbol gambaran kehidupan di mana Dia bersama dengan kita. Asa di bagasan ini doa manginang HKBP memasuki tahun 2020, mamuka marsogot sada Januari. Hobart tung naung diputuson sinude godang HKBP. HKBP akan memulai babak baru, kehidupan baru. Dari desentralisasi keuangan masuk kepada sentralisasi keuangan. Mungkin di antara kita belum semua memahami ini. Ada banyak orang yang gamang tentang ini. Tetapi kalau kita satu di dalam Tuhan, dalam cinta kasih-Nya mengembangkan gereja HKBP, maka semuanya akan bisa terjadi. Terutama dalam tahun profesionalisme dalam pelayanan. Semua kita, baik di tingkat pusat, distrik, resort, dan huria-huria. Baik kepada semua jemaat, apapun profesinya, apapun ulaunna siganupari. Mari secara profesional menunjukkan kita adalah orang-orang yang sudah menerima keselamatan itu. Dan menyatakan itu lewat perbuatan kita, lewat karya-karya kita, lewat pelayanan-pelayanan kita secara profesional. Dan besongon na joloi, hola mamereng aka hahurangan, hola mamereng aka namarungut-ungut. Jauhlah kita sudah memasuki era digital, era yang serba dipermudah. Sekalipun banyak tantangan di sana, HKBP harus menjadi berkat bagi dunia. Karena itu amanginang, mari bersama memajukan kerajaan Allah. Harajau ni debata di huriat HKBP. Aido mahita mangurupi kahurat huriat tanah di bona pasogit. Marhite peliatai taurupi maka hurian yamong tanah di hutaan. Nasodong paditana. Alay ko bayin tongoson ni pusa manon asadong isi padita. Tongoson ni pusa matuak ka na daw. Bahkan nasomasok do pelistrik. Ikot tongoson ni pusa matusia ka pelayan-pelayan. Doho mahita mangurupi marhiti peliata. Saya percaya ketika firman Tuhan ini diperdengarkan kepada kita, hikmat Tuhan yang menguasai kita. Bukan hikmat dunia ini. Anggo habisuhon ni portibior doa kadamang dainang. Mabay kita do tuha magawan. Tuha hulumun. Ay gudang doa kanapistar di portibion. Ale hapistaron na hapistaran na mangoto-otoy. Asa jadi au. Di oto-otoy maun. Ipabusuk-busuk man.
Jala ido natatagam tujuan narion. Tahun 2003 disebut geopolitik, suasana yang sangat mungkin memperhadapkan kepada kita. Baik di tingkat nasional, di tingkat daerah, mulai mau kampanye-kampanye. Politik berjalan, tetapi sebagai orang Kristen, mari kita sujud mengandalkan hikmat Tuhan. Sekalipun kita bergelut di bidang politik, tetapi ketika kita di dalam Tuhan, maka kita harus berani mengatakan bahwa Tuhan yang berkuasa atas semuanya. Biarlah seperti pesan Natal tahun ini, ada jalan lain yang harus kita tempuh. Sebagaimana orang Majus itu, Herodes yang merencanakan kejahatan, tapi Tuhan mengatakan kepada mereka, jalan lainlah yang kalian tempuh. Sekalipun itu sulit, sekalipun itu banyak tantangan, tapi ketika Tuhan mengatakan berjalanlah, maka di sana Dia dalam kuasanya, dalam hikmatnya menyertai, mengantarkan kita menjalani tahun 2023 penuh dengan pengharapan, iman percaya kita akan diberkatinya, diberi apa yang kita minta, apa yang kita doakan. Sekalipun 2022 belum terjawab setiap doa-doa kita, teruslah berdoa, teruslah percaya bahwa di tahun 2023 Tuhan akan bersedia menjawab semua doa-doa kita dengan penuh iman. Asal kita mau berjalan di jalannya. Soalnya di tanah Kinani akadamang dainang asa di perdalanan Yesus di jolokku. Artinya Tuhan di depan kita, bukan pikiran kita, bukan pengetahuan kita, bukan pistarota, bukan hamorauta di jolo. Alai Tuhan itu di jolo tabain. Artinya segala sesuatu kita andalkanlah Dia. Dan bahkan dikatakan andaliman, andalkanlah iman untuk bisa hidup damai sejahtera menjalani tahun yang akan datang. Karena itu Tuhanlah yang menjaga kita, yang memelihara kita, bahkan akan menghantarkan kita beberapa jam lagi. Kita di bagian Wita, ya, waktu Indonesia Tengah. Mungkin kita akan duluan di sini dari waktu Indonesia Barat memasuki tahun baru. Biarlah hati kita penuh dengan harapan, iman yang bersemangat. Karena firman Tuhan telah kita terima. Tabuam maidamang dainang, hamoraun, habisuhon, habistaran nasihat Tuhan ima, natuktong miad dihita, gabi taruli, las niroha, pasu-pasu mahita, keluarga ta, yanak kota, masyarakat ta, lumobima nang huriana. Selamat meninggalkan tahun 2022 dan memasuki tahun 2023. Tuhan bersama kita. Amin. Ali Jahoba Tuhan nami namarhabangsa di Banua Gijang. Hudu di bata nama noktong sian nahinan rodi saliling nililing na. Marhapatian tu hodo saluhut. Asasya kodo hanguluani jala di hodoi jala marhapatian tu hodo. Jala songoni mahami sinunggulan ni barita nauli di Bornginon. Asang ulu namion siak kodo manangahan adong dihami siak kodoi. Jala tuhodo pasahaton nami, jala ujung na tuhodo saluhut. Nak kami pe saliling di Portibion. Asal wasom muhami mangulan na sa ulaw nami, manggulmiton na sa panggulmiton ni ngulu nami. Rapdohoto mahami, habisuhon na siya koima miad dihami. Unang habisuhon na siya tanaon. Al habisuhon na siya Banua Gijang. Ima Tuhan Yesus nang nilehom mi tuhami. Gabi jol madoho Tuhan. Asa manusami sian akahamaulon, sian hahulomon tuhatiuron, sian hamateon tuhanguluan. Manoktong mahatam miad dihami, jalabanum nami may Tuhan, tuganup jabu nami, lumobi, dinanaing manalpuhon tahun 2022 kami, laho memasuki tahun na baru di tahun 2020. Rak mahami saluhut na Tuhan, lumobi diganup keluarga, patupa acara pertangyangan las niroha, mensyukuri makamulatehon akaligan di basam nang masuk kami non tu tahun na barui. Homa dongan nami madalani tahun na barui. Nakperagam akka prediksi niya kajolma di Portibion.
alaihudu na manoktong Tuhan, naguk asini roha, naguk haguguon, laho madongani hami. Pinuji magwarmu, mariti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Radi Maindita, laos tapasahak ma. Maha Mulia,
nami na di banua gijang. Odo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, dohot nasa uli basa na mauli utus. Upasahat tami masian na nilehon mi tuhami, pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na hutsus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa upatasian ami peleanon, pati buluhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim, asalam hutan dahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasa nari lehon mi tuniruni pangutuku Hosado utkobaki Rudi salut artaku Upasahan itu suhu tuku Alea manami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Si sama dosa nami, songo panesan nami di dosa ni dongan na mardusa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai ho dona puna harajaun dohon agon rodi pasa pun saleleng di elehna amen. Mulak mahita di bagasan dame, tajalo ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu, jala diramuti Tuhan debatama. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jadi pasaurhon ma damena tutodim. Amin.
oku di debataku datang alasun oku dengan basahana pengeluar. Puji oku Tuhani pasang apoku goarnai tunggu rangka uning-uningani sabake oku bain pujian nahuli datang alasan oku aku sesuatu di debataku datang alasan oku akan kesana pengeluar. La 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 la. Haleluya, saya puji oku Tuhani pasang apo